Huriani Tuhata, tapukama parmenggota di bahasa Tikyon, tapujima Tuhata, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di parbadia, nato mapalangit dohok tanon, amin. Songonodo hatani Tuhan Yesus, martua ma akan namawas male midahati goran, ay pabusuro do nasida, martua ma akan ayas todi, ay idaw nasida do debata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang hupang idohami toho sa ileho matuhami todine hasit tonga doho dame asataka subotohami nasa lomaniroham jalaurupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
Hatangi homma patin ide bata, pati parjulo doho lapatanna. Pati parjulo. Audo jahuba de batam, ninna de batata, dang jadi meraku ahu bahenomu de batam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar rohata, jala humolong, jala pos mida de bata, asa mida nasa nadong. Atong rak megdo gugu mahita siat hatta de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargugui mahami, mangulahon na ubar patimi. Amin. Mari di mahita. Tato poti madusata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suatu dosan sitopan na sanadong, paruhum na tigor na menghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangaleson nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pagkateon nami nasuture, rodi pangoloyon nami dihisa-hisa ni rohanami. Nata masitutudo hami hunahuhum ala ni dosa nami. Alay na tersosol bagi do hami nungayang ala ni Asi maroham di hami ale de bata nami. Pardengga basa jala para siroha doho ala ni ane haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna. Jala suruh ma to di perbadia to rohanami be. Asa terabahin hami mangoloy ho, di bagasan hati goran doho habadiaon, gabe sahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarabagabagam, diakan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasasan ni dosata. Ay dangadong ibar ni, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asin rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarne hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Mari di mahita.
Hata ni debata trupo epistel di mingguta sadarion dienet sia buku parjamita bidusada mamukka sian ayat 12 114 tajahama marsika sorin. Ahu parjamitai bakit raja najulu gumonggom Israel di Jerusalem. Jala dirikoti rohaku donian manulikiti. Dohon mangisik mandongan habstaran. Saluhut akan terjadi di hasiangan. Hape ulaun hanggaluton doi. Nati nurpukon ni debata tujolma manusia. Asa marhanguluton marhite sian akai. Nunga huida salhu jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabeida ma salhu nai nalahusal pudo jala pangyahion di alogo sabing doi. Ido sahakna. Martua do akan natumangihon hatani debata jalan piopsa. Amin. Mari demahita. Tidak koma hapursiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion, rak mahitamad dok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na sa tudusan, na tumapalangi dohotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman na tinubuhon si Maria, na gabi-gabi siya to di parbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaw na bernit di pangmuman ni Slatus na matacapazal loy ibana di hao pinarsilang na tuwa tuban waturu dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manay tusurgo lau ulutu siyamu ni debata Jahuba hamanay pargugo naso hatudosani di sima ibana pay mamula sogo tutanaon manghumi harana mangulu doho namate. Au porsea dito di parbadia, jaladong sa huria na badia. Huria ato panihala Kristen akan na badia, jalan sa Indonesia, doho dihatai mando, mulak mangulu sugut daging hala ng mate, doho diyang muluan na surasuda. Amen. Tabagima edi puji-pujian sian koro haleluya.
Tapi kembali titik nama masa di Yogyakarta. Mardongan tangyang dohot roha mauliate tu debata ama anakna Tuhat Yesus Kristus dohot di porbadia disaluhut kita namar minggu di tikion pinasakat mangata horas dohot selama datang horas mga amanginang dia karuas natongon di bagasan perawatan sialani parsahiton dohot na di bagasan pemulihan asini rohani Tuhat Yesus Kristus nama masung-masung nasida mengalehon gogo ahipason dohot pangapulion. Didok hatani Tuhata, unang gabe sarobang hamu dohot portibion, alai gabe ibaru mahamu, dung muba pikiran muna. Asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata, imanauli nahinalasonna dohot nasun denggan. Tersurat di Rom 12 ayat 2. Katangion ma tikting namar ragam di minggu tasadarion minggu papituhon dung Trinitatis tanggal 3 Agustus 2025. Naparjolo situa memongoti obas pensiun. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 7.30 bipon di patu pahuriat tado ulaun paborhatton amang situa pe manulang memongoti obas pensiun. Duk sipul parmingguon diuduti madohot partamueon rapak dohot tolu halak situa naung parjol di paborhat mamongoti obas pensiun maringanan di ruang aula ni dohotan ni utusan-utusan hobartu undangan naung di pasahat. 2. Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 naroon di parmingguon pukul 7.30 wib disakapi huriata do patu pahot padidion Nabadia tu akka poso-poso yanakon ni huriata. Do mutusi sinunggulom matu sude na toras niak kadak danak nanaing majalo padidion Nabadiai. Asar robe madohoti perguruan ni natoras. Di hari Rabu dohot Jumat tanggal 6 dohot tanggal 2 Agustus 2025 pukul 10 wib manang pukul 4 botari maringanan di ruang aula. Obartusi taingot bema kepersyaratan songona tersurat di warta na adong di hitabe. Telu seksi remaja. Pada hari Minggu tanggal 27 Juli 2025 yang lampau dalam rangka parkekeon remaja na Posobulung HKBP Tebet pada final pertandingan bola basket remaja HKBP Cijantung menduduki posisi juara kedua. 4. Dewan Marturia ibadah keluarga muda. Melalui Dewan Marturia, gereja akan melaksanakan ibadah keluarga muda, yakni usia pernikahan 0 sampai 10 tahun, pada hari Sabtu tanggal 9 Agustus 2025 pukul 19 WIB, bertempat di Ruang Matius. 5. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung tahun 2025. Pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 yang lampau, pada saat pelaksanaan acara family gathering telah dilaksanakan peluncuran janji iman. Daftar keluarga yang telah menyatakan janjinya dapat dilihat pada bagian akhir lembar warta. 52. Pada hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 yang akan datang pukul 11.30 WIB sampai dengan selesai bertempat di Ruang Matius akan dilaksanakan technical meeting ketiga terkait dengan agenda pelatihan lagu wajib dan dirigen. Untuk itu dimohon kepada perwakilan setiap baik peserta untuk dapat menghadirinya. 6. Apresiasi ruas nama romur 70 tahun Tugijang. Di minggu sadarion di parmingguan pukul 7.30 wipon patupon ni huriata do pasahat ulos hatuaon tu ruas nama romur 70 tahun Tugijang. 5. Nama ulang tahun saha rodi tanggal 3 Agustus sadarion. Toropna 26 halak akka gorna sida boy mata bereng di lembar wartana dong di hitabe. 7. Pilihan bulanan keluarga. Amplop pilihan bulanan keluarga tu bulan Agustus 2025 nungara DB di kotak na di teras di gereja tahun tabuat bema jalapa pungot tame di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 naron. Mau lihat mah di sude panupahiota di huriai bahen sangap di goarni tuata. Ruas namoding.
Nunga jumolo marujungolu sian tonga-tongata. Nomor sada, Amang Jamser Tanjung, umur 50 sia tahun, sinoduk ni inang situa Rosdiana Boru Aritonang, dari hari Rabu tanggal 30 Juli 2025. Alamat Nasida, Jalan Kalisari Raya, Wek 10 sia, Kalisari Opat. Napa duahon, inang Sonang Buru Siagian, umur 76 tahun, pardihutan yamang es butar-butar nahinan, nah di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025, jalan laos di Patupado parminggu di rumah duka Sadarion, masuk pukul 10 WIB. Alamat Nasida, Puri Capang Indah 1D, RT 1 RW 11, Kalisari, Wek 10 Alu. Saya dipargogo itu hatama, Jalatibu terapul keluarga Namar Habot Nirohai. Ucapan terima kasih. Mari detik tingon, huria pasahaton mauliat itu sahalak na poso ni huriatta. Margoar Juan Felix Yagian, Sionwek 12 Sentek Manunggal. Naung pasahaton seperangkat bunga altar di Parminggota Sadarion. Titik tambahan, pertangyangan na poso di hari Jumat tanggal 2 Agustus 2025, masuk pukul 10 sia 30 WIB, maringanan di bagas ni keluarga R. Purba, Boru Silaban, Tesalonika, Boru Purba, alamat Perumahan Grand Duku Indah, Blok B, nomor 1516, Jalan Penggilingan Baru 1 Dalam, RT 14 RW 4, Kelurahan Dukuh, Wek 20 Sada, Susukan 2. Songonima, titing nama sadia tonga-tonga niurat dari bagasan na saminggon, maka titing nasing buhay mata jaha di lembaran titing nadong di itabi, saya di paso-paso di Batama, hita saluhutna di pargrumiton ni ngeluta. Sonari saat mahita tu ulaun pasahat ulos hatuaun, tu ruas ni huria nama rumur 70 tahun tu gijang. Ditiki hujaha kami, gowarnya manami nanami na inaulongan, Radema Rotu Jolo mengaduk langgatan. Laos marhiteon pinangido matu dewan diakonia, laho patot tuhosa. Naparjolo, inang SH Boru Pakpahan, Nyonya Sintua MP Situmeang, marumur 74 tahun, sian Wik Sada. Napaduahon, inang R. Boru Simajuntak, Nyonya Sintua M. Situmorang, marumur 71 tahun, sian Wik 2. Napatuluhon, Amang S. Yagian, marumur 74 tahun, sian Wik 2. Napaupaton, inang E. Boru Simanjuntak, marumur 72 tahun, sian Wik 5. Napalimahon, Amang PM na 70, marumur 72 tahun, sian Wik 5. Napaonopon, inang B. Boru Hutajulu, Nyonya MJ Tambunan, marumur 70 tahun, sian Wik 8. Napapituhon, Amang JD Simanjuntak, marumur 76 tahun, sian Wik 8. Napawaluhon, inang N. Boru Manurung, Nyonya M. Hutapea, marumur 76 tahun, sian Wik 8. Napasiahon, inang S. Boru Sianipar, Nyonya H. Siahaan, marumur 72 tahun, sian Wik 8. Napasapuluhon, Amang P. Panjaitan, marumur 74 tahun, sian Wik sia. 10 sada, inang M. Boru Pangaribuan, marumur 70 tahun, sian Wik sia. 10-2, Amang A. Situmorang, marumur 75 tahun, sian Wik 10. 10-3, inang SP. Boru Naiborhu, Nyonya AEB Sitorus, marumur 73 tahun, sian Wik 10 sada.
Saplopat inang kabur silitonga nyonya L na 70 marumur 71 tahun sian wik 10 tolu. 15 inang R borusi haloho nyonya A manihuruk umur 75 tahun sian wik 10 tolu. 16 amang R sian turi umur 71 tahun sian wik 10 tolu. 17 inang L borusi haloho nyonya M simbolon umur 70 tahun sian wik 10 opat. 10 amang M lubis umur 75 tahun sian wik 10 opat. 10 sia inang S boru tapu bolon nyonya M simanuk kalit umur 70 tahun sian wik 10 walu. 20 inang Yei boru pajahitan nyonya M si tompul umur 70 sia tahun sian wik 10 sia. 20 sada inang S boru hutagalung nyonya L si burian umur 76 tahun sian wik 20. 22 amang R si regar umur 70 tahun sian wik 20 sada. 20 tolu amang M si marmata umur 70 tahun sian wik 22. 24 amang HD Simangunsong umur 72 tahun sian wik diaspora. 25 inang R boru Simare-mare nyonya E Sitohang umur 72 tahun sian wik diaspora. Naparpudi nomor 26 inang N boru Nasution nyonya Sintua S Pasaribu umur 52 tahun sian HKBP Lumban Pinasa Mandailing. Diho inang na tua-tua Opu Joshua Boru. Inang nyonya Sintua PM Situmeang SH Boru Pakpahan. Di pasar Huria Manwaeng tuho ulos hatuanon di ulang tahun papi 74 tahun. Maralopolop jalan martua mah. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu Sahala Boru. Inang nyonya Sintua PM Situmorang Boru Simajutak. Di pasar Huria Manwaeng ulos satuau diho di ulang tahun papi 70 sada tahun. Marolopolop jalan mertua mah. Selamat ulang tahun. Diamu amang na tua-tua Opu ni si Jones Doli amang es yagian. Di pasar Huria Manwaeng ulos satuaon di ulang tahun papi 74 tahun. Marolopolop jalan mertua mah. Selamat ulang tahun. Dihamu Opu Carlos Boru. Inang nyonya TJ Sijabat Boru Simajutak. Di pasar Huria Manwaeng ulos satuaon diho di ulang tahun papi 72 tahun. Marolopolop jalan mertua mah.
Selamat ulang tahun. Dihamu na tua-tua Opu Ronauli Doli amang PM na 70. Di pasar Huriata Manuai ulas 1 tuho di ulang tahun pa 70 tahun. 72 tahun. Marol bolop jalan mertua mah. Selamat ulang tahun. Opu Noel. Dihamu inang na tua-tua Opu Noel Boru. Inang Nyonya MJ Tambunan Boru Hutajulu. Di pasar Huria Manuai ulas 1 tuho di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jalan mertua mah. Selamat ulang tahun. Dihamu amang na tua-tua Opu Rumata Doli amang DJ Simajutak. Di pasar Huria Mas Sadarion ulas 1 tahun di ulang tahun papi 76 tahun. Marolo polop jalan mertua Muhammad. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu Bitang Boru. Inang Nyonya M Hutapea Boru Manurung. Di pasar Huria Manuai ulas 1 tuho di ulang tahun papi 76 tahun. Marolo polop jalan mertua maho. Diho inang na tua-tua Opu Ken Boru. Inang Nyonya H Siahaan Boru Sianipar. Di pasar Huria Masadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 72 tahun. Marolo polop jalan mertua mahena. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu David Boru. Inang Nyonya P Panjaitan Boru Pangaribuan. Di pasar Huria ulos 1 tuho Sadarion di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jalan mertua mohina. Diho amang na tua-tua Opu Riris Doli amang A Situmorang. Di pasar Huria Masadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 75 tahun. Marolo polop jalan mertua mah. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu Kaisa Boru. Inang Nyonya AEB Sitorus Boru Naiborhu. Di pasar Huria Masadarion ulas 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marol bolop jalan mertua mahina. Dihamu inang Opu Esra Boru. Inang Nyonya El Nabi Tupulu Boru Silitonga. Di pasar Huria Masadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 71 tahun. Marolo polop jalan mertua mah.
Dihamu inang Opu Audrey Boru, inang Nyonya Amani Huruk Boru Sihaloho. Di pasak Huria Masadarion ulah satu out inang di ulang tahun papi 75 tahun. Marolopolop jalan martua mahinang. Selamat ulang tahun. Ya. Dihamu amang na tua-tua Opu Rahel Doli amang M Lubis. Di pasak Huriata Masadarion ulos hatuaon di ulang tahun papi 75 tahun. Marolopolop jela martua ma amang na tua-tua. Opu Badia. Dihamu inang na tua-tua Opu Badia Boru. Inang Nyonya M Simbolon Boru Sihaloho. Di pasak Huriata Masadarion ulah satuan di ulang tahun papi 70 tahun. Marolopolop jalan martua maho inang na tua-tua. Diho inang na tua-tua Opu ni Blescio Boru. Inang Nyonya M Simanukalit Boru Tahu Bolon. Di pasak Huriata Masadarion ulah satuan di ulang tahun papi 70 tahun. Marolopolop jela martua maho inang na tua-tua. Diho inang na tua-tua Opu Daniel Boru. Inang Nyonya M Sitompul Boru Panjaitan. Di pasak Huriata Masadarion ulah satuan di ulang tahun 70 sia tahun. Marolopolop jela martua maho inang na tua-tua. Diho ang na tua-tua Opu Nisi Rafael Boru. Inang Nyonya El Siburian Boru Tagalung. Di pasak Huriata Masadarion ulah satuan di ulang tahun 76 tahun. Marolopolop jela martua maho inang na tua-tua. Dihamu amang na tua-tua Opu Bonadoli amang R Siregar. Di pasak Huriata Masadarion ulah satuan di amang di ulang tahun papi 70 tahun. Marolopolop jela martua maho amang na tua-tua. Dihamuna amang na tua-tua Opu Kenzo Doli amang M Simarmata. Di pasak Huriata Masadarion ulos hatuaon di ulang tahun 70 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua.
Di homang na tua-tua amang hadi simangucong. Di pasak huriata masa darion ulang 1 tahun di ulang tahun 72 tahun. Marolopolop jelamar tua maho amang na tua-tua. Dihamu inang na tua-tua opu gideo boru. Inang nyonya esitohang boru si mare-mare. Di pasar huriata masa darion ulang 1 tahun di ulang tahun 72 tahun. Marolopolop jelamar tua maho inang na tua-tua. Jadi inang na tua-tuaon, na toras ni ruas ni huriata amang pasaribu inang situa boru lubatoruan, na tongon rosiam bona pasogit, si hol rohana sida marnida hinaul na pinatupan ni huriata, gabe dipangido dohot majalo ulos 1 tahun sadarion. Jadi diho inong na tua-tua, opu Ferdi boru, inang nyonya sintua pasaribu boru nasution. Laos dohok maho majal ulus 1 tahun sia kuriata. Di ulang tahun sia 12 tahun. Marolopolop jala martua maho. Ya. Siap dia udah, saya kilam dah. Itap natar baik kita, boy mahita mengadop tur ruas ini huriata, sotokin. Oma manginang akan na tua-tuata, opung doli, opung boru. Nama ulang tahun 70 tahun tu gijang di bagasan nasa bulanon. Tatong matatangi ako na sida marhai pason marlas diroha di gijang ni umurna. Hitape sa dilo tuhanima umurta songon na sida 7 lanon. Horas ma dihita. Tidak saat ma asa bulak mahita tuhudlat tabi. Tapi kema ede puji-pujian sian kor pardihutani parhalado. Padamu ya Tuhan.
Mari terima kita, langsung pasal bagi lihat sadahan atau sadari.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, di parminggota, di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion, hata di debata nama bohali ngolu ni partodiota, dienet sian surat Kolose bidu tolu membuka sian ayat 5 sah rodi ayat 10 sada. Hitala di garijaon dohot di ngana tabe hujau matur puki ta payhutihut mak. Atong bunuh hamu ma ruas muna akan aditanaon parmainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap na roa rodi pangahution ima pardebataon naliban alani akaido lalu rimas ni debata diulo kamu do akai na jolo tagan di bagasani ngolumuna alayang gonuaeng baloko kamu masaluh naing rimas muruk hajahaton pangisahion hata barangsi sian pamangan muna unang masih gabusak kamu ai nunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot akka parulaonna jalan nunga di seluku kamu naik barui na pinai baru asa tadomuna rupa ni na tumopa ibana dang mardia ibar di si gorik manang Yahudi namar sunat manang na somar sunat bangso na leban manang bangso na somaju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ido sahab ni hatan di bata dihita hiado lau hita tua kaparsauran punguan na say mabain adong nuansa haleluya bisa daro mar nuansa dote adong tor dibado balgai turuni otangani diperhatikan dress code kan baru torarong mana rotu ulauni salah kostumna halak marbaju narata sudi imana marbaju namera he ada huboto songoni gabe mulak imana syiru launi holan ala salah abidna mailau halak sudi marbati topu salahku marjasna manang sabalikna ya. Sudi halak marjas ibana marbati marhite-hite akka manginang di pabotohod do hita adong go naikot tarida di parsitutuon di sada-sada na tadohoti di tongotongani ngulu taon adong go hiasa ada hasuto mabay pesta dungi di dokolibana matuakan niotang nai hu para dihami do si pakyota para bitota di ulon ujuk taon ale Roma salak ama madokon daong abitu ma hupake disuku kasuto nomma puasa songoni odo na lomoro haku jala iko mamakyodo gabe songon na percaya diri yau ya. Jadi dangolo mamake abit nahu paradion dangolo atong molo songoni do haputusammu bajalo ma haputusaku dang hupaloa soro tu pestakon. Jadi kau manginang kalau songoni do digobar hon yang kata di bata di parsara minggu tasadarion asa gabe nai baru hita. Adong sada hataridaan ngolu ni halak naung tinobus ni Kristus. Ada yang harus nyata dalam kehidupan orang yang sudah ditebus oleh Kristus. Ada pembaharuan dalam perilaku. Adong hataridaanna di ngolu ni naung tinobusi.
Siapa yang mengatakan dia ditebus tapi tidak mengalami sebuah perubahan, maka dia pasti akan ditolak dari sebuah persekutuan di dalam Kristus itu. Halak nama dok naung ditobus Kristus ikon along patar tarida dingolu ni halak naung tinobusi ima hamubaon. Ada perubahan yang nyata di dalam kehidupannya. Idokon apostol Paulus tu halak Kolose dok tihida di obason. Molota jahasian jolo ni ayati takas do didokon apostol Paulus tu halak Kolose. Asa molo naung rapamu dipahehe do Kristus jalahi hamu maakana digijang ai disido Kristus sudul disiamu di bata dia parjolo dokon molo didokon kamu do naung rapamu dipahehe do Kristus maka harus ada terlihat nyata. Songona rotu pestai molo tutu dari mana na nyotang ni pestai iko sarupa dari mana do na adong na di pestai songon nang tinotop ni hasuhuton na patupa pestai molo adong na sing para biton na disi berarti na so ubuk do ibana tu na dok ni hasuhuton na patupahon pestai. Jadi sebuah perubahan nyata harus kelihatan bagi hidup orang yang sudah ditebus di dalam Kristus. Amang inang sudi hitaon na marsaur nang na dibagas joroon do na dong dia ka bagas tabe sudi do hita madok dirita naung gabe halak Kristen si ihuton Kristus molo songon ido sia kata di batas sadaron tung takas do hitona tu hita molo tadok do hita akas ihuton Kristus molo tadok do hita naung gabe halak Kristen ikon patar do hataridaan ni ngoluta songon siuton Kristusi. Saya terpukul arong dua hal nekon patar tarida hamubaon di ngolu ni halak nong tinobus ni Kristus. Na parjolo adong hamubaon di hagiot ni roha. Ada perubahan radikal di dalam hatinya tentang keinginan-keinginan. Unang besongon aka hagiot nalilingi. Jangan lagi seperti niat keinginan seperti manusia lama itu. Jala pola didokon apostol Paulus dang didokon pasti di kamu mak daung. Dang didokon ibana pada hamu masih ni daung. Apalagi dang didokon apostol Paulus bertoleransi dengan itu tidak. Bahkan Paulus mengatakan bunuh hamu, matikan. Jadi salah satu kehidupan orang yang sudah hidup dalam Kristus, dia dikatakan harus mematikan kehidupan lamanya. Jaladina hujaha atau rangan nyon ternyata istilah mematikan ini adalah istilah radikal yang dalam konteks pada zaman itu adalah konteks yang biasa digunakan dalam dunia militer. Jadi dia harus diputus, harus dibinasakan, harus benar-benar dimatikan. Tidak hanya sekedar dijauhi, tidak hanya sekedar dihindari, tapi dia benar-benar harus dimatikan. Supaya jangan ada lagi yang bisa mungkin dari dia menimbulkan sesuatu hal di kemudian hari di dalam kehidupan kita. Nuang ido tonan ni hatari di batatu hita. Ikom bunota do akabako nalilingi, akabako narubii. Ay nunga mati di bagasan Kristus nong mate di haupinar silangi. Di badorak di turpuktai dia ma aka naikon si pamago oni si pamate oni iko si bunoni di ngulu ni halak no pinai baru di bagasan Kristus. Parmainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap na roa rodi pangahution. Ternyata inilah perilaku manusia duniawi yang jika dia sudah mengikut Kristus, firman Tuhan mengatakan itu benar-benar harus dimatikan dari kehidupan kita. Jangan lupa dua hon ditonau kata di bawah tihita di bagasak pangai baruoni selain keinginan hagiot maka juga harus terlihat perilaku sikap parange na dinokon ni apostol Paulus. Na tarida di bagasan ngolu sigan lupari marhite-hite aka pabahenan. Nungali dok konakin pada hamu masaluh nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barangsi masih gabusan
itu dalam karakter perilaku kehidupan sehari-hari. Salah satu nahu soroti di son ima tentang komunikasi. Kainang suku hamu molosongon nasulpa alusnia kayana kota itu hamu. Ai harus sadari hita pe jojo dusulpa mangalusinasida. Ai moloh lani bere meret tamu sia kamar songon nasi ngabi munah di suku tah itu hamu. Mau kemana mak inna kan? Ah dulu semuna. Kibit lihim kenapa rupanya? Torinamu dulu. Burjudo anak tai manuku kita. Ala songon daya singi bereng parebiton nah tapi dangari minggu. Isuku madenggan. Mau kemana mak? Nah kan. Selesai ado terlabok tong galus tamadokon. Iya amang enggak kemana-mana kok mau ke pasar Ciracas. Alo ke hau mangalus songoni. Tu Jerusalem, waro nemang ihuto. Naro aku buasa mai ko bilihim do Jerusalem na yang langsung do alusnya kain tahun. Au piharot na julo tong alusnya tu inoku songoni tong. Ai waman memang biar dei bayi tinggal hokan. Isu do ya sampai marjun gile ya yang tinggal hononga. Ikut ninna songoni kan. Alai nuaeng salah satu ternyata na paling familiar di ngulu tahun ya ini salah satunya. Bagaimana kita berkomunikasi yang baik. Menyampaikan sesuatu yang dengan baik. Unang ma di bagasan rimas, unang ma di bagasan kamurukon, unang ma di bagasan ya hata nasopatut, apalagi hata pangisakion. Orang Kristen itu harus kelihatan juga dari sikapnya, perilakunya, termasuk dari cara berbicaranya. Hola di Jogja dah hubereng halak Batak boy benar-benar berubah bah dalam berbahasa. Anggo di Jakarta hampir-hampir songon di Medan depi hita. Ali yang di Jogja jupak ko halak kita hitala kita ngasongon halak Jogjai. Engge kesana mas inna. Anggo di Jakarta ala jonok depi hara Jakarta di Medan kebi songon dari Medan itu depi hita. Terlalu mau di komunikasi di tengah-tengah ni bagas, di tengah-tengah ni keluarga, nang di tengah-tengah ni parsauran ni huriata. Imah hataridaan, imah pataran nong pinai baru dihita di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Songo parabito taidi. Molo nungarong abit nai baru dang tung pakyot tabe abit na. Nang penon mulak maju mutu jabu. Para sohamu maju lamari munai. Dia do gumudang abit di bagasan lamari munai. Naboy pakyot depe manang nasuboy pakyot. Ay jabunai perong ko kontainer songoni. Mulai sian tebet kami pida ngai pahosing. Ini enggak bisa dipakai lagi nina. Satu jantung hubungan kami dotongi. Ternyata ini juga menjadi karakter kehidupan kita. Dikatakan lepaslah yang lama. Tinggalkan, buang, matikan. Alai songonak ke abit tadi. Ya, dipakai enggak bisa lagi, dibuang saya. Habis sebinoto be halapatan ni, saya ikut di kontaineri, ikut di lamari. Ya. Jadi mulut tung kamu kainang nontong macek kamu kabit munate. Tapapung maju talio tu halak ya. Ati biadung ipaki mana iga biringgas musim minggu kan. Habe ngamar tau nih, dang tak pakai, dang tak pergunahon. Apa saya isi maturus sipan. Anggo para bitoni boy maju songoni ala anggo parange pangalah unang mada. Naburuk bolokon. Yang lama bunuh, yang lama matikan, jadilah manusia yang baru. Memang tidak mudah. Tapi sudah diingatkan kita melalui tahun transformasi ini. Memang kita harus terus berproses. Lakukan, jalani, hayati, hidupi proses. Jangan bah, songona sejelas nasoro hamu pamili gitring dari hei. Aduh. Ahu berengnya pardo pakata akan apa pamili gitring itu sudah huberengon. Jalani proses, jangan maul do amang, maul do inang. Iya, mah jalani terus. Jalani proses itu, jalani sampai pada waktunya kita mengalami sebuah perubahan. Unang so haru dia depe ngator pidi protes. So diisi depe belangko janji iman ngadi protes. Isi hamu manginang dah berproses. Molotung 50.000 tolak muna na pesanari 50.000. Ale bulan naro
amang situa dia maju balangkoki muse upadengga mai buah sarwa 5.000 narehu surato. Jadi saya sedih harwa neng gawe 100.000 mak. Alai molo 100.000 hian ijalo muse gawe 20.000 dang boy dah. Molo tabba boy, molo boru dang boy. Ya mari sebagai manusia baru juga terlihat tangguh, kuat, mampu berproses, tidak selalu menghadapinya dengan protes-protes dan sungut-sungut. Itu gaya manusia lama. Kita sudah dalam kehidupan manusia baru. Atau Allah songoni manang di amang situ manulang ate. Nah, pawor hatota pensiun sadarion. 34 tahun mak. Marhobas amang situ ata di huriat tahun. Ya. Los ido nang tonana tihita. 34 tahun. Molo tabayakot 34 tahun nasalpu. Amang situ manulango majalo tohora di huriat tahun. Soboto bawa gagah ni amang otik ini. Garis main gagah depi kan? Togos depi. Anggosian gaya penampilan dok kemampuan dan patut depi purna bakti amang sadarion. Ala-ala nong aturan ni huriat no pelima ikon pensiun ba ikut tawaworhan. Alai 34 tahun ipe ya berlalu juga sampai juga ke akhir. Los ido tona nih hatan di batadi minggu tasadarion. Jangan biarkan semua berlalu tanpa sebuah yang baik kita lakukan. Nunga gudang na pinatupan ni amang situ manulang di tengah-tengah di Pakobasion. Luar biasa. Hampir 2 tahun mah hitarap, hamirap do amang situ manulang di tengah-tengah di Pakobasion di HKBC Jantungon. Ini salah satu dari semua sintua HKBC Jantung yang luar biasa. Salah satu dari semua sudah. Jadi semua do situa di Cijantung luar biasa. Alai amang manulangon luar biasa hian. Jadi mau lihat ya mamang. Ya. Di pasu-pasu itu atama Pakobasion pinatupan yang mangi. Alai hapar haladoni rumah cohot hasituani pos dorohanami. Tok kita masih rupan. Ya masih tukolan di tengah-tengahnya Pakobasion ni huriai. Kalau nido luar biasa. Los mangili kamangon ikon marede do haleluya mang di purna baktikon. Jadi hudokon do mangalusi tumago do mabelas rohani dongan daripada jud rohani dongan. Jadi do gabe tak tulupi, tak paloas, memang luar biasa do nakin nangkor ni haleluya paborhato namang situ manulang memasuki masa purna bakti sadarion. Songoni manang di 20 tulu nakira 24 amang inang na tua-tua nama jalo ulus hatua oda las rohamuna marulupulup pamu anggo ulusia hamai alai tangiang ni huriat taima tangiang ni sudah ruas ni huriat taima manangnya kok kamu naung di lotuat ni gajang nimur di hamu tujulanon toktong marlas ni roha jala marulupulup pamu te nang pesipatan nunga teluk be ya di boto hamu do teluk ya. Dan boleh pakai hamu nak kilipet ya. Bulan Naro mudah-mudahan ngabu peta pakai ya. Doa seluruh jemaat itulah memberkati amang inang nama jalo ulus hatuaon sadarion. Alanito nani hatari di batatu hita. Jadilah manusia yang baru di dalam Kristus. Amin martangi yang mahita. Moliati di holi Jehovah Tuhan nami. Nunga marsaringar hatam na paingot to manugunugu hami asa mangulu hami di bagasan hai baruon di bagasan Kristus. Ala nunga di pai baruho hami marhite ti panobusyommu di hawmatem di haw silang do di hayom musian namate. Ala ni urupi mahami mananggali sadok bakko nalilingi bakko naburuki asa mangulu hami di bagasa parange nai baru. Hodo sipargugu di hami lahom makkang uluhoni. Asa taride Tuhan. Marhite sadok panggulumi to ningulu nami. Marhite pabahenan nami, pangulaon nami, pakatayon nami, nang akka interaksi nami. Posrohan nami pasu-pasomu hami makkang uluho kata menokotangi ho kami. Joba sompe Tuhan. Madok mauliati hami tuho. Dinong pinararmu ngol ni sada sian naposom amang situa pe manulang di paluaso 34 tahunon gabe ula-ulam makubasi huriam hakai bisi jantungon marhiti-hiti wek haborhatan nasida sohuiral hami Tuhan 34 tahun di pararho naposomo Tuhan godang matongon nong hinobasanna pinatupana songon partohonan di tengah-tengah ni huriamon
tong homa na pajarihon, pasauton, sadok naong hinobasan nay. Gabi marparbuyo na kaparbuyo na tonggi, di tonga-tonga ni ngulu ni sadok ruas ni huriam naong hinobasan. Sadaron paburhatan nami memasuki masa purna bakti ali Tuhan. Tong posrohan nami. Tong ramotamu, pasu-pasom ngolu ni naposomo Tuhan. Upani halo jauna. Upani parsituton nama kubasi ulau misal lingon. Lehonomu ma godang pasu-pasum tujulanon di padalanan ni ngoluna. Lehonomu hai pason, lehonomu tong las ni roha. Pasu-pasumu sadok ngolu ni pinoparna. Pada omu sian akajut ni roha, pada omu sian aka arsak dot aka parukilon. Pasu-pasu nang akanan yula di tanganna, asa siani sikop aka bohal ni ngolu ni naposomon di ngoluna si ganupari. Ali Tuhan hutanyo kayu menang akana tua-tua nami, opung doli, opung boru, nang majalo ulos 1 tahun sadarion, namor ulang tahun di bagasan na sabulanon. Moliate diho Tuhan. Ima hapataran di pasu-pasum na huidahami, marhite-hite aka gajang numur na nilehomu di akana tua-tua nami i Tuhan. Tong sidok moliate mahami Tuhan. Sapala di lokor pe umuri dia kana tua-tua namion leho manang hahi pason gugur ulas niro hari nasida. Manang sadi lingo di loko kapartikian ningoli di nasida Tuhan. Tok magawe ngolu natar pasu-pasu ngolu nasida. Atong moliate madiho. Nang aka ula pakobasyon ni huriam pasu-pasu Tuhan. Dinang hutatopok kami laholam paheba-hebahon pasauton aka sakka pakobasyon di tengah-tengah ni huriamon. Parsidohot kami sadok ruas ni huriam. Berkomitmen laho mamelehon itap ni tar peleho kami sian pasu-pasu nak kujalo hami siako marhitih de janji iman bukbaki roha nami Tuhan asa sian sadok roha nami perbagasan parsidohot hami mangulahon ulaon mi marhitih tina pasahaton pelean nami di janji iman patuluson aka ula pakobasyon di huriam tu aka tiki dan nengro. Pasu-pasu matutu nang akaun nanilo di tangan di sadar ruas ni huriam di hutan yang di balian pe. Asa siani boy sagi horon nasida. Gabi pilihan na tuho secara khusus marhite-hite pilihan janji iman nakabisi jantung. Tung melihat madiho Tuhan. On matangi yang nami. Soba nami elek nami. Saya tangihon maalani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Lalu dikira marede tabasah mapeliata. Dot panupakyota tulaon sosial. Amen.
Amu akadongan nasahuriaon marujahan tu aturan dohok peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 dung amandemen paupaton tahun 2020 tolu. Diobason paborhato tama amang situa posman manulang madalani obas pensiun mamuka sadarion minggu tanggal 3 Agustus 2025. Alnita puji matuhata marede mahita di dikina maredion las romano namang situa tu joloon. Kami amang memasuki masa purna bakti, nuaing jumoloma tabigi surat keputusan taringotu pensiun najaon yamang sekretaris Suryata. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Surat keputusan dan ketetapan pensiun nomor 009-HC-datar-RC-D-8 Rumawi /HKBP-7 Rumawi-2025. Yang bertanda tangan di bawah ini, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Cijantung di Jakarta. Setelah menimbang aturan peraturan HKBP tahun 2002, amandemen keempat bab 9 pasal 43, halaman 193-194 tentang masa pensiun pelayanan tahbisan penatua HKBP. Memperhatikan keputusan rapat majelis HKBP Cijantung yang dipimpin Pendeta Resort HKBP Resort Cijantung tanggal 11 Januari 2025 dan rapat jemaat tanggal 27 Januari 2025 memutuskan dan menetapkan nama, marga, Sintua Posman Manulang, tanggal lahir 16 Juli 1960, calon Sintua 20 April 1991, menerima tahbisan 24 Mei 1992, lingkungan Wik 6 Cipayung Cilangkap. Pada hari ini, minggu ke-7 setelah Trinitatis, tanggal 3 Agustus 2025, telah pensiun dari pelayan tahbisan penatua dalam kurung Sintua HKBP Cijantung Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas kepelayanan penatua jemaat, diucapkan terima kasih. Firman Tuhan, janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Tertulis dalam Roma 12 ayat 11 dan 1 Korintus 15 ayat 58. Ditetapkan di Jakarta pada hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH, ditandatangani dan distempel. Alea Mang Sintua Posman Manulang.
Mardongan posniroha di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sadarion Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Hu paborhat mahamu, madalani ombas pensiun sian ulaun ha parlado oni. Sai di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriaima pakobasyamuna salelingon, jala di ramoti mahamu diaka ari-ari ngolumuna, jala di parrohai mahamu madai hinau dinitiki pensiun, si dalanamuna tuaka ari namangihut. Amin. Di Sonla Supasataima surat penghargaan Sian Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nomor 515/D 8 Romawi DKI /7/2025. Preses Surya Kristen Batak Protestan Distrik 8 daerah khusus Ibu Kota Jakarta yang berdudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Sintua Posman Manulang yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Cijantung Resort Cijantung. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, sesungguhnya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Jakarta 31 Juli 2025. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Preses HKBP Pendeta Oluan Nainggolan. Lalu semua pesatami dohot surat SK pensiunnya. Nuaing las pinasahat matiki tamang Situa Manulang lahu pasaton hata di Purnabakti Nasida Sedarion. Orasma di hitamang inang. Naparjulu muliate ma di tuhata. Siala dengan di bahasa nadot asini rohana na mangaliotiki nalehetod di hita di parsaurata di minggu sadarion. Laos di bagasa sadarion matutu au di paborhat huriata majalani obbas pasiun. Mulia tema diamang nami Pandita Resort dohot keluarga Pendeta Abednego Sirait, songoninang diamang inang, pendeta fungsional dohot keluarga di HKBP Cijantung, nang songoniak kadongaku, amanami, inanami, parhalado ni huria, HKBP Cijantung, Resort Cijantung, nang dia kadongaku, amang inang calo situa. Oma tutu parpudiau, marhobas di tonga-tonga ni huriata. Sebetulnya secara pribadi memang lungud rohaku. Alana ditiki majalo tohona nau tahun 1922 rak doau dohot inatanahinan. Alai songonima partikia diliot tuhata keborhat ibadah parjolo manadikon hami. Jujur amanginang tanggal minggu pertama bulan Juli nong salpu ditiki majalo pensiun amang situa arua dohot inang situa borumarbun pasma di pojokana hudul memang macai lungud dorohaku jala tangis doa pada saat ini bah songnot doa pe out Agustuson olah calaku ma di babor hauria. Alaima amanginang tongdo honokku moliate tutuhani boyau sahatu napesiu di babor haturiata. Anggona parjolo memang au di babor hat we luka pungasam do parjolo. Dia tahun 1927 nunga saya ditunjuk we kapungasa mau gawe parhalado. Alai sada raudi haposook kutopek ni. 3 tahun mai sehutolak.
Ujungna di tahun 1910 sada di dok perkapunga sama tua molo dangolo beho manulang gabi calo situa sian duwe kapunga samon pidda maho. Lulu ima kotra kamu di luar na asing ninna. Ima jadi akhirnya singkat cerita mardosiroha ma audo inatanahinan ujungna gabi hujalo mai tahun 1910 sada. Alai holan satau dua dung majalo tohona satau tulu bulan dung majalo tohonan pitor pidda mau muse tu wek onom Cipayung Cilangkap. Ima manginang jadi mulai ate madi tu hatta sahat tu tikion sehat doau alanya katang yang muna do yang manginang. Jadi ima amanginang karena boy huhobasi hami songo parhalado nama tolpak kami ula-ula name di tonga-tongani huriaton kurang doaka kelemahan kekekurangan baik di pangalaka di pakatayon nang di parange be songo nang diaka pakobasion nami mangido maaf pami Tuhamu amanginam ima nabui tarula honau songo parhalado au di tonga-tongani huriata salileng na 24 tahunon. Mulai atema di Tuhanta sehat-sehat mahita saluhuna horas-horas di pasu-pasu Tuhata. Lumobi manang di hamu amanami nanami nama jalo ulos satu aon siap tonga-tongani huriata di bagasa seredion. Tangi yang nami matu Tuhani sai tiur marohamuna. Di hatua munaon laho mangarado tiaka poparan nabi nasaha ni debata Tuhamuna anggo umuri tuhatado napunasa alai paling tidak sehat-sehat kita saluhutna mulubuina pangiduan tutuhani badohot tamio muse majalo ulus satu tahun songok kamu akamanami nanami jala kesaksian mon tahun 1922 odo baju tohonaku. Najinai ni inang nonya situa situ meang berupa pahan. Laos odo hupake muse di nama jalo pesiunau di bagasa saladiom. Boleh ate mainang. Jadi sonima nabu yang manginang nabui hupasahat tuhita saluhutna horas madihita tuhatta ma nama masu-masu. Botima. Mandok kata sian sahalak perwakilan ni ruas pinangido tu amang je sebagai riang sian wek onom Cipayung Cilangkap. Horas. Salam. Na parjulu sahali gudang mauliate madi tuhat ta amata nama tua de bata na mga lehon haipason lasiroha dihita saluhuna boy hita marpungu di bagason haipason diari nauli diari nabedion. Mauliate ma parjulu di amanami padita resot songoni nang amang inang padita saluhuna. So ini nang amang inang parhaladuami nang hamu hita ruas na adong dison. Ima tutu diamu amang sibadulang situa nami wi onom. Memang amang so na di amang padita nakin bisalah yang terbaik dan yang terbaik. Ala saudara kami do pada saat di Cipayung kita 30 tahun ala ne bisa diri Cipayung mulai tahun 25. Jadi soso ni hamuna songon si tua cocok do di bagasaroko.
Saya ditaringoti hamudo setiap pertanyaan ise dongat tanah soro. Nasodo hida. Tu dia dibenai. Aladi masonari Cipayung. Bolo pertanyaan wi Cipayung membludak. Emma ala sirwana memang. Ditangyang nami tuhatta mamadungani hamu dina purna hamu saunari. Tuk pesongonau jo mewakili sianon wi onom narado hitamang narado ami sude martangyang hipas seha mahamu dina banadat madalani hapen siuna monok kamuna. Songoniro nina tua-tua pinatiko kujur di tongoni tapian. Tu dia pihamu amangalaka ditangyang nami wi onom nang hita saluhuna. Saya tu si mahamuna saya dapat parsaulian. Didongani tu hatta mahamu saluhuna. Songoni nang pasu-pasu ni tu hatta akayan akut dihamuna. Si buang goar, si buat tua mai tujuh luanon. Songoni majolo hatta singkat siak kami amar dumala waktu ngamale behita. Boleh hati mak? Horas. Madok kata sian na mewakili parhalado amang situ ayam situ meang. Na huhormati kami akadonga parhalado lumubi mamak padita resort. Songoni manang ruas ni huriat tasaluhut. Lumubi ma diopung boro pungdoli na marulang tahun dapat ulos katwa di bagasa sadarion khusus ma tuamang situa manulang horas ma dihita salhutna perjoloma tua pungboru do to pungdoli nama jalo ulos katwa di bagasan tikion dokma mauliate tu di bata dilehot dopi ada tiki na lehet lao rapak dohot payhutihut perdalanan niaka pinopar pahopu tujuluanon didongani di batama hamu saya kalas ni rohama dalanamu tujulu lumobi makapo para salhut di pasu-pasu Tuhan sahalinai atas ni nama huriani huriat tahak BBC Jatung selamat ulang tahun ma diopung boru dohot diopung doli lau songonima di amang situa manulang. Nah toh ditikyo paborhaton nami mahamang lau to purna bakti. Wetong etong di sana mak situa marhubas amang 34 tahun. Sadarion marumur mahuriata 40 tahun. Jadi sia tahu dope umur huriaon nungagabe parhubas amang di Huriau. Alani bulu rado honot bahwa amang salah satu situa anak buah beju anak dua tuluhon ni Huriat ton. Jala ngadi pahitu utama perdalanan ni Huriat ton siam mulai geleng di tahun 2022 saat songonon nuaeng. Alani bulu mak saksi honom ni amang bohama bahasa-bahasa di debata di Huriat Tom. Alandi do amang totudo di bagasa 24 tahun pakubasyon ni amangi. Nunga tung matsegudang diula amang di Huriat Tom. Langa pala bubira di ngot amak piga ma seksi piga ma dewan diula hon amang. Alisada ma nabui tapar hatutu jala tapar hatopot. Sudi yakan na niula ni amangi marparbuy nauli. Jalan atong gimay di Huriaw so ni manang diwik onom pakubasyon nyamang ulala mulo 24 tahun namang 24 tahun nasalpu amang diujak ku perhalado di son buma taitong etong marpese-pese do pera amang ditiki jala di perdalanan lima di namar pese-pese amang sahat tunuaik tu namar pahupu si anak siap boru belgenai bahasa-bahasa ini dibata di jalo amang.
Huingot dohitan makatahatay na masay di tiki pembekalan di dokamang matsigudang go galubang di perjalanani. Alay las idora perjalanan idora gabi jamita diamang. Jala jamita diamak pe perjalanan ningoluima. Alani buma paltak bagas niamak pe honon yakka na poso lumobi maka kami parhalado. Nah saya bui tetap setia melayani di tugas panggilan. Bohapi ke perjalanan ni dulu. So nahudok nak kaning merpese-pese dopi amang alai nagabi situa. Mulo didok sahat ula tohonan midina. Mulo au mamereksian dua sisi. Budo halak didok sahat ula tohonan mi ya memang mulo dung merimur ono 5 tahun ikut paciu. Menangabuh-habuh pemula hununnya selama dapat 25 tahun ia harus pensiun. Tonggo nasahat toh ulon na di sini. Alaya nunggu halak sahat ula toh nami molodina di kualitas pelayanan mai. Tugas na tohonan na sebenarnya sahat diula. Alani molhubir kami amang simadulang. Sia dua range na hudokoni di partikia pedo di kualitas pelayanan sahat do diula amang tohonami. Alaning naneng dohodok kumatu amang dokma mauliate tu di bata dangala guguni amangi dangalani maloni amangi alai sudah holan alani basa-basa ni di bata doi amang. Na berpudi ma dohono nami ma atas nama sudah ruas ni HKBP Sijatpung mauliate gudang ma di pelayanan ni amang nasa lilingon. Molo tu ngadong akan hurang. Lumomi masyak kita parhalado. Saya masih salpuan mahita. Siar rohat tabi. Saya tongma peroyama kami. Songonak parhalado. Ngapai huti-huto bogas ni pelayanan ni. Tujuanon. Lumomi ma sotung lupa amang. Manangnya ko kami. Aka. Namangula di huriat tanuay. Saya lingai. Mau lihat ma diamang. Diamang ma. Pertikiat tujulo. Lianon niamang gonon. Dadalas di rohani uriata. Pakiamang mai molotung markobi bedihuta. Saya turma kopi marperbuin nauli. Molotung lai pe amak tu Jerusalem nikmati amang ma. Ima dadah molation ni uriata. Mauliati ma di paso-paso Tuhan mahita salhuna. Pinasahama tu paralado par tahun laho pasahatot sendera mata. Jadi Kodiatema di Buriata Patupa Ulon Kaburato masuk di Purnabakti Abang Tua Menulang. Jadi sian hami salinari Moliati gudang mak. Jadi Tuhan ima totong masuk-masuk. Ya. Upa ini akapak kubasyon ang pinatupan. Yamang salingon
tujulanon dayon ni amang ma. Karena uli neringan di tengah-tengah di padalan ni ngolu si ganupari. Jala perpudi molidoko pesahat ulah tohonan mi dan kesadarion nunga sahat tohora di ulah namang. Sahat ro di ujung ni ngolu. Nani hubigi di huziliki itu di wek onom secara khusus buha pakobasyon nyamang to salingon batolus mamang tong sosoi togu-togu aka ruas ni huriatai nang peso marhaladui be jala pergugu menang aka situa namang ihut laho makobasi si songoni togima anon diri amah tama jamuan kasih tapatu pada pe narapita marlasi roha di purna bakti ni amang situasi hite inang situ baru marbun amang situ aruan do amang situ manulang nong tapa borak sadarion anom mahi tadi roa aulata rak marlasi roha atong tapa ujung ma parsara minggu ta rim mahita jongjong marede mahita sia nomor 110. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harroani salur selehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa saat hami masyanani lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai laramoti. Asahu parasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon muli tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite terdim. Asalam hutada hami gudang di selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya Peter Badia Maguarmu, saya Roma Harajaunmu, saya saut malam meniroham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa marusanami songon panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaur honma damena tu todim. Amin.
Urian itu hata ala paborhaton pensiun do hita sadarion alani di joloma hita masih jalangan kota kami memang situa manulang di somma hita.